Meic gaymei ta gaymei tingzin, sei kummei dui kummei sin kummei tuang khwang ganv khou, Ravguangc tuang cham niw ta khatna kumna zauc cham khou ai share swlou nimei tuang lat bam ruina, Sunday Law and United States of America. Sunday Law akhatni United States of America twmei tuang lam khou ai kumna duina share swlou ni e. Jisu Khrista guang nimei ganv hei ana the, mi tuang kandih hei katumcna luai nimei tuang chaeng khou tatna bam the twmei hei aniu rui thay e. Nguay katumcna Ravguangc Kaipouc Jisu mi kandih khou guang dat puni the, kamei nunc ta la kamei kaimun paeng khou dingna bam the twna ru hymeipu F. E. Belden ruina hylouna aniu sei swanna bam e. Nguay, Poubauhmei Ravguangc, mi kandih khou kamei nunc ta ravchaptatmei, kakhang rui ryanra khaengna bammei, lwmloumei nunc ta laa dat khang, tingkauh kandih khou duang guanglouna, tingsaeng zaeng, mikdui kaimei makna, thei tammei makna lung nimei ram khou amanna lung khang, laa khang aniu ta laa khang guang dat puni the twmei hei Bible khou aniu pa towna bam e. Tiki nthukmei thu, Ravguangc ruina mi kandih khou kamei nunc ta laa khang guang makmei hu khou, thow thow cho amei, thow thow cho tingkauh guang nimei, akhatni thow thow cho tingkauh guang lak nimei twmei khaklang pat tan lana, kada pat tan lana guang puni e twmei aniu rui thay tuang the. Genesis chapter 4 thei layna, Ravguangc mei sw nimei akhatni Ravguangc mei sw lak nimei twmei hei tabui khou rui kada pat puni bo, worship khou ruina kada pat puni twmei aniu ruina Adam akhatni Eve na, Cain le Abel tuang pary khou ruina aniu Genesis chapter 4 khou ruina aniu pa tow e. Mi di kahak kumna nkhamhpui ganv, mi kandih hei luai ruina, Kaipouc Ravguangc ruina kamei nunc ta laa khang guang dat nimei ganv khou ni, nang tingkauh tat nuh e, nang tingkauh guang nuh ni tuang hamh mak khe twmei kada pat nimei hei tabui twn khou rui kada pat khang dai twna sa tiki, worship khou ruina kada pat khang de twmei hei Bible tuang nkhamhliangmei tuang latrik, Revelation ndauhloumei khou aniu hylouna pa tow e. Kadai swna, how you worship will determine who you worship. How you worship will determine who you worship. Nang akumhmei tuang thiak khou ramh mak ge tei, akumhna worship sw tuang twmei tw ruina, nang worship sw bammei thow ta cho twmei hei thay puni de, twna saloumei tei the thukliangna. Mi tei aniu ningtow tan tanna bam khang nai e. Aniu rui kalum bammei thiak ruina aniu kalum bammei hei thow ta cho twmei hei dinc puni twmei aniu thay khang kage nai the. Nkhamhmei ganv khou Antichrist Ravguangc ta nuh mumei pat puni e twmei hei aniu pa towna bam e. First John 2 verses 18 and 19 thei layna, mei sa bammei tuang Antichrist hei phuamling paeng khou rui guang khang ramh mak ge. Kummei tiki phuamling lungc khou ruina guang khang de, Christianmei pang khou ruina Antichrist twmei hei pat khang de twmei hei First John chapter 2 verse 18 and 19 khou aniu pa tow e. Antichrist twmei hei katuang word meaning ta aniu han ni tei, anti swmei Ravguangc ta nuh mumei, athungmei, oppose swmei ta tuang e. Tiki biblical term khou word study swna zauhmei ganv khou Antichrist twmei hei Ravguangc ta nuh mumei, oppose swmei, athungmei ta na ramh mak ge. Tiki Ravguangc phaan linmei, ramh mak ge tei Ravguangc khin linmei ni, the one who take the place of God. Ramh e ta ai Ravguangc the, Ravguangc ngam ta akhou nai the twna samei maansei nunc hei Antichrist sw puni e twna Bible ruina than thiakna dinclou the. Kummei ti thu, aniu makumna zauc khou, Antichrist hei Hindumei khou rui, Muslimmei khou rui ramh mak ge tei, Christianmei ramh makmei, kachap baih baihmei khou ruina pat khang ramh mak ge, tiki Ravguangc tuang phuamling lungc khou rui, Christianmei pang khou rui pat khang de twmei aniu thay. Makum zauc khou, Ravguangc tuang kaziap Judas Iscariot, Ravguangc thei zuan tan tan bammei de, Christianmei de, phuamling lungc khou bammei de, tiki Kaipouc Ravguangc Jisu Khrista hak zuan tu puni. Mi ti kumna aniu zariak thay nimei thu tabui cho tiki, Ravguangc tuang against khou dingna taanv sw guang nimei hei, mi hei Antichrist tw bammei hei aniu phuamling lungc khou rui pat khang e twmei ni aniu kumna thaylou khou, Bible thei layna tingkauh kandih guang nimei hei thow cho guang nimei twna Revelation ndauhloumei tuang book khou aniu kumna kathayna zauc tiki, ndauhloumei 14 tuang 12 bu thei layna tingkauh kandih guang nimei thu thow dai tiki, Ravguangc tuang kariak latdanv ta piuna bammei, akhatni Kaipouc Ravguangc Jisu Khrista ti ata thuakloumeipu ding e, ata guloumeipu ding e, akaipouc ding e twna laalouna kalat piuna bammei guay tei tingkauh kandih guang puni the twna ndauhloumei 14 tuang 12 khou hylou e. Kummei tiki khouringh, beast ni khouringh kalummei akhatni khouringh tuang madan naimei, mark of the beast naimei maansei nunc tei thu, kamut kamaimei, tingsaeng zaeng ryanra khaengmei tuang maipuam khou phaylou puni e twmei hei Revelation chapter 14 verses 9 through 11 khou aniu how e. Kummei thei khouringh, beast tw bammei hei tabui ta tha, akhatni khouringh tuang madan, mark of the beast tw bammei khou ruina tabui ta cho twmei aniu thay pat khang nai. Kalam twmei thay mak ge ta aniu khouringh kalummei khou kailou puni, akhatni khouringh tuang madan hei aniu khou nai nimei zaeng khou rui. Mi hei thay nuh khang rui aniu ruina Revelation ndauhloumei chapter 13 khou ta thian aniu mata khat phak patna zauc cham di khou. Ndauhloumei ruhna kathumh bu khou thei, khou tei John the Revelator ruina khouringh kanei how kan e, aniu ruina pa tow e Bible khou. Chapter 13 tuang verse 1 khou ta ti hei John ruina khouringh akhat duipui dai khou ruina thaumei how kan e. Chapter 13 tuang verse 11 khou zauc da tiki John ruina khouringh akhat how dat kan e. Mi tuang khouringh khou thu duipui khou rui thau mak ge tiki kandih khou ruina, land ramei tei earth khou ruina kumei ta how dat kan e. Mi khouringh kanei ti hei aniu ruina the sea beast and the land beast samei thu, duipui tuang khouringh khatni kandih tuang khouringh twna ni kumna sana the. Kaganv lau ki thei layna ai kaguayna tei swn siakna sa ngam ni tuang ram khe, ke kage swmei kabi sw liangmei ngang tei aniu kumna sa ra ra ta zauc khou. Bible prophecy khou khouringh, beast twna sa e tei nation ni, kingdom ramei tei kings, guangcdic, guangc ramei tei jati ta hei thayna e twna Daniel 7 tuang verse 17 akhatni 23 khou aniu pa tow e. Kumdana prophecy khou duipui, sea, waters twna sa e tei meic kangdai, zaat guay, lat guay, multitudes, nations, tongues, densely populated area twna ni kumna sa e twmei hei Revelation 17 tuang 15 khou aniu how e. Kumna ntaw thu Bible scholars guay ruina, akhatni kandih luanli kathaymei historian guay ruina, ningtingmei guay ruina sa bammei ndauhloumei tuang chapter 13 khou naimei reymei tuang khouringh hei thow cho, thow tat puni sw ni twna phu tiki heikumna phu pat khwan e. World history pamei guay ruina thay emei kiu thu kandih hei rey riangmei khou, kandih tuang rey riangmei akhatni karan liangmei tuang civilization hei tabui cho twna sa tiki Mesopotamian civilization, the oldest civilization hei Mesopotamian civilization e twna thay the. Sa bammei Mesopotamian civilization hei Mesopotamia twna sa bammei tuang area hei ntaw aniu ruina Europe twna how bammei kandih nunc ta the. All roads leads to Rome. Chaeng guayna hei Rome khou zaylou de, zaylou dut de. Chaeng guayna hei Rome khou guang thui karuhlou dut de twna sa bammei ta the. Kandih khou maansei lungc thau reymei ni, ramh mak ge tei daic thaumei tuang kariu how pat reymei hei thokai khou rui guang bo tiki taw sa bammei tuang Rome, ramh tei Europe mi gay khou ruina kumna guang kan e twmei hei aniu history khou ni kumna pa tawna bam e. Bible rui ni mi tei kumna sana bam the. Kumna kandih ti hei kaganv tingsaengna Rome ruina sinna rule sw bam khwan e kaganv khou ta ti hei. Kummei tei thu sa bammei reymei tuang khouringh ti hei Rome the twmei hei Bible scholars guay akhatni historians guay ruina agi damei makna kumna nuna bammei tuang lat bam khwan e. Rome ruina kandih ti hei tingkum 1260, 1260 years hei rule sw kan e. Mi khou thu 538 AD khou ruina 1798 AD hei mi lungc khou tingkum 1260 hei mi hei Rome ruina kandih mi ganv khou nai bammei kandih guayna ta rule swna khatni guangc twna kumna lungc guang bam khwan e twmei aniu kumna pa tow e. Rome tuang kapi mi ganv khou ta ti guangc swna tu bammei Pope ruina tu guang kan e twmei ni aniu kumna pa tow the. Kumna ntaw thu Revelation 13:1 to 10 thei layna sa bammei tuang tingkum 1260 years, 538 ruina 1798 AD lungc khou hei sa bammei tuang rey riangmei tuang khouringh hei ruina Ravguangc mei nunc ta ray riumei, charynna ray riumei taanv hei gayna taanc pat puni twna mi tuang Bible khou tei hylou e. Kum e tiki French Revolution ganv khou, Dark Ages ganv khou, France tuang guangc Napoleon ruina katuang rihpy, Berthier ta ti Rome khou diu kai la lana, mi ganv khou Pope swna phungc bammei Pope Pius the Sixth ti hei captive swna nim France khou phungc guangna kumna France khou kumna thei kan e. Kumna Rome ta, Rome ruina kandih ta rule swna bammei khatni Pope ruina saswan swna bammei ta ti hei 1798 French Revolution ganv khou, Pope Pius the Sixth ti hei nim lan kana Rome ruina kandih ta rule swna bammei ti mata khat ti thaklou bam e. Mi hei Revelation 13 tuang verse 3 khou John ruina thau reymei tuang khouringh ta zauc tiki kapy chanei nai e, khoutei ruina crown chanei nai e, twna, I mean, horns kachei chanei nai e twna sa bam, kachei aruh nai e twna sa bam tei, sorry. Kumna kachei, kapy chanei pang khou kapy akhat bau kasi hakna, pun kasi hakna thei ni kumna pun kai kan e, pun kai kamei how e tw bammei tei ti hei 1798 khou Pope Pius Sixth ruina rule sw bammei tei nthak kai kamei ta the twmei hei prophecy study swmei guay ruina kumna thay the. Kumna reymei khouringh hei pagan akhatni papal Rome ta the khatni kapy khat pun kai kamei ti hei Pope Pius the Sixth ruina 1798 khou katuang rulership hei nthak kamei ta the twmei hei aniu thay the. Kummei tei ntaw thu mei reymei tuang khouringh khou ta focus sw khang ram mak khe, sei thu kaneimei tuang khouringh khou tei ai focus gayna sw nimei. Kummei tei ntaw thu reymei khouringh the, Rome the twmei thay the. Kummei tei kaneimei tuang khouringh hei thu thow cho twmei hei aniu zauc khang kage nai the, phu khang kage nai the. Reymei khouringh tuang kapy chanei pang khou kapy akhat ruina pun kai kamei tang, mi tuang kaganv gay khou tei ti hei khouringh akhat kandih khou rui thau damei the, John ruina how katuang e. Kum tei zauc zauc khou aniu Revelation chapter 13 tuang verse 11 through 18 khou tei ti hei kumna taw sa bammei tei kanei swmei tuang khouringh tuang description rammei tei characteristic tei kumna tina zauc khou hei zumei sa lak e, ai kumna tina sa zauc ni. Number one khou kamei hei mi tuang khouringh hei kandih khou rui thau e, duipui khou rui thau mak khe. Kanei swmei khou mi tuang khouringh hei two horns like a lamb, lauziuna tuang luimei kachei kanei ni nai e twna sa e. Kummei tiki kathumh swmei khou speak like a dragon, dragon tei kumna kamei lat sa guang puni. Padeih swmei khou reymei khouringh tuang ngam guay tei mi kaneimei tuang khouringh khou naina kamei ni taanc pat puni. Panguh swmei khou kandih maansei guay ta ni kabiu kasina pun kei kamei kradawmei reymei khouringh ta ti hei kalum diu khang kamei rui kandih maansei guay ta ti taanv sw puni twna sa e. Lung kumda lana kang katang khou alau thiam thau lungcsi lungc gay bang sw bammei ningtha sw bammei kaguayna ta mi thau reymei tuang khouringh tuang madan, mark of the beast ti hei kasan piang khou rammei tei kabaanc zat khou nai khang, tinai khang mi kanei swmei khouringh ruina tanna kalam puni e twna sa e. Kumda lana kha mi tuang madan ta ti hei, mi tuang mark ta ti hei makmei guay tei nang ramh ni lu tu dat nuh mak khe, ramh ni zuanc tu dat nuh mak khe, business transaction guay nang taanc dat nuh mak khe twmei tuang enforcement pou tina rai guang puni twmei hei kumna pa tow e. Duipui hei meic kangdai ta the, meic gayna lwmmei bam khou the, mei hei kumna sa e tu e tei thu, niw taw thu kandih twna sa e tei thu, meic raumei, meic gayna lwm makmei twmei hei ta puni the twmei hei logically aniu kumna la nuh the. Rome ruina rule sw thau kummei hei mi ganv khou tei kandih khou maansei lungc gay liangmei hei taw sa bammei tuang Mesopotamian area ni, taw Rome tuang area, Europe tuang gay khou meic gayna lungc bammei ra khou ruina thau khou tuang e. Ki taw kanei swmei khouringh rui thau namei thu scarcely populated earth na sa tuang na, meic raumei bam khou ruina thau namei khouringh bam tuang the twmei hei kaniw kumna la tow e. 1798 khou Pope ruina rule swna bammei pagan akhatni papal tuang rule hei pun kei kamei tang khou sa bammei tuang kaneimei khouringh thau e twmei hei aniu kumna thay e. Kummei tei thu mi kandih hei thau cho twmei aniu taw phu pat zauc khou America, America twna taw aniu ruina sana bammei tuang kandih hei Italymei tuang, Italian explorer Christopher Columbus ruina October 12, 1492 khou discover swlou puni, phu patlou puni. Guay historian gaydaw ruina Columbus ruina America phu pat makmei hu khou America khou maansei guang lungc bammei tingkum ching ching ru khou rui guang lungc bam tuang the twna hei sa e. Tiki mi tei aniu mi lam ta sei thu sa nang the tiki 19, I mean 1492 khou America tei the Columbus ruina phu patlou bam khwan e. Kum khwan sini tingkum tingsaeng kamei, like around 280 years, tingkum phay nei riak tachat da guay tei hei America tei hei maansei rui how tow thay towlou makmei, kangam makmei, kangam mak daic thau makmei tuang kandih swna kumna lungc bam khwan e. Mi hei ai rui lwm e twmei thu, Ravguangc tuang Bible khou saloumei tuang prophecy hei guang thungc ti khang ruina tingkum hei san, tingkum phay nei riak tachat da guay hei daic thau makmei tuang kandih, kangam makmei tuang kandih swna lungc guang khwan tuang khwan e twna ai kumna ning e. Dark Ages, French Revolution ganv khou Rome ruina church and state samei thu phuamling le kandih di sinpou nunc le kachamna maansei ta rai riumei tuang taanv hei charynna taanv kan e twmei hei aniu history paan ruina kumna pa tow e. Land taxes dih kha hei gay gayna impose louna kakha lana la lana ravchap ravriak khou ningtha swmei makna bang ta kumna rai riuna dap baina heikumna sw guangmei kaguay tei hei kheng ngam mak guang gangmei ganv khou khit khit khitna amit amitna European nation guay hei America khou, United States of America khou guang lungc thau khwan e. Kumna ntaw thu July 14, 1776 tingkum guay tei kumna makumhlou bam pu. July 14, 1776 khou America hei independent state ningtha swmei kandih swna laa tow bam khwan the. Kumdana 1789 tuang September 17 khou America khou rey riangmei constitution hei kasiam thau bam khwan e. Kumdana 1789 khou president tuang office tinailouna George Washington ruina rey riangmei America tuang president swna phung thau khwan. Mi ganv khou rui thauna kumna amit amit amitna ta America hei kandih khou super power kangam naimei tuang kandih swna kumna lungc kazanc tatmei kandih swna kandihmei guay ruina zauc kuloumei kandih swna kumna lungc thau khwan e. Kummei tei thu taw thu aniu zauc katuai zauc khou taw sa kei kamei guay tei hei khra dau reymei khouringh tei hei, khouringh ruina thei kei kanmei hei 1798 ganv khou the twmei aniu history ruina kumna proof sw kan the. Kumni tei thu America ruina super power swna guang dat nimei mi tuang khouringh kaneimei tuang khouringh thau guang ding thau dat nimei hei ni reymei tuang khouringh tei thei kei kamei ganv khou ding thau khang e twna sa tuang thena America ni mi tuang tingkum gay 1798 gay khou tei hei daic thaumei kangam naimei tuang kandih sw guang khang kage nai e, prophecy tei tithang khou tuang nai e. Kumna aniu rui history khou zauhmei ganv khou America ruina kandih khou super power swna guang kamei hei late 1790s ramei tei early 1800s, 1790s tuang khamhmei tingkum gay ramei tei 1800s tuang reymei tingkum gay khou ruina America hei mi tuang kandih khou super power sw guang ka tuang e twmei hei kumna aniu kathay tow the. Kummei tei thu sa bammei kanei swmei khouringh Revelation 13:11 tuang khouringh hei kandih baihmei khatna sini mi ganv khou tei daic thau kamei kazanc ta guang kamei tuang meic raumei bam khou rui thauna super power sw kamei tuang kandih hei mak e. Kummei tei thu baihmei ram mak khe mei hei United States of America, USA di the twmei hei Bible scholars guay ruina kumna mi hei ni nuhloumei tuang the. Kasak ni kasak muay the mi hei. Mi khou tei rui hian dana sa bammei tuang kaneimei tuang khouringh hei America ta khou de twmei hei aniu rui thay pat nimei thu tabui cho tiki mi khouringh khou tei hei two horns like a lamb, lauziuna tuang ruimei kasei kanei nai e twmei tu rui mi hei America ta chang de twmei hei kumna dinc e. Kalam khou thu tabui zaeng khou ra tiki Bible khou lauziuna lamb twna samei hei baihmei ta sa mak ge tiki Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista ta sa machat khat ra e. Kummei tei thu mi khouringh hei thau reymei ganv khou, mi kandih hei thau reymei ganv khou Khrista tuang kheiliak naimei, Khrista lun ruimei tuang kandih sw puni muay e twmei aniu kumna pa tow e. Kumna lauziuna chei ruimei kasei kanei hei America ruina sei tiilouna bammei civil freedom akhatni religious freedom ta the twmei ni aniu kumna mi hei laatowmei nai the. Kalam thu ravchap ravriak khou nang ning ni nimei ning du de twna ganv khatna ta chana force ma ningtha swmei tiilou, civil freedom tiilou, nang sa nimei swan nimei sa swan khang tiilou, nang khang rights tiilou, nang ta ning kadanlou, nang ta karuhlouna bammei hei mi kandih America ruina mi tuang law kanei hei tii kan e. Gay hakmei tuang law, Khrista tuang kheiliak luimei tuang law hei America ruina tiilouna bam e. America ramh makmei baihmei kandih khatna sini sa bammei law kanei hei tiilouna kandih kasiamh thau kamei tuang kandih mak e tiki America na de. Kummei ti tuang nei tuang kandih hei America ta the twmei hei aniu kumna thay khang kage nai the. Kumta la rui kakhat ruina sa bammei kaneimei khouringh hei dragon kumna lat sa guang puni twna sa e. Kandih ruina akumna Seitaan kumna lat sa nina, kandih ruina lat sa nimei hei akumhmei tuang thiak khou lat sa puni bo tiki aniu rui thay, the land speaks through constitution ni, law kachap kariak, kariak latdanv kandih tuang kariak law tw ruina, constitution tw ruina kandih tuang lat khin swna sa pat puni law kasiamhlouna. Mi ti kumna America hei ni nkhamhmei ganv khou ntaw nai bammei tuang civil and religious freedom tuang law hei tii kalai lan kana, Seitaan tuang lat kumna law khou ruina kandih tuang lat tiswna maansei kaguayna enforce sw guangmei ganv nai nuh e twmei aniu kumna chaklou khang nai. Mi ti kahak asei America khou patna bam e, religious freedom, civil freedom, constitution khou hylou kamei guay ta asei tu thuay ta kata mi hei tii kalai khang sw bam the twna Americamei guay asei protest swna bammei ni aniu howna tuang ram mak e. Revelation 13 tuang verse 16 akhatni 17 thei layna, reymei khouringh tuang madanv, mark of the beast, ti hei makmei maansei guay kasan piang khou makmei, kabaanc puang khou makmei kaguayna tei lu nuh mak, zuanc nuh mak twna ryanrana lungc tu khang rai riumei tuang taanv hei taanc patna, mi tuang law hei kasiamhlouna taanc guang puni twmei hei how. Kasan piang khou mi tuang madanv naimei khou ruina tabui, ramhmei tei kabaanc zat khou naimei khou ruina tabui twmei tuang lam di thu aniu khamna the mark of the beast twmei tuang chapter khou aniu sum sa da zauc khou. Kummei tei thu khouringh tuang madanv sa bammei hei, mark twmei hei thu, mark of the beast hei tabui cho twmei thu aniu thay pat khang kage nai kum the, kumna aniu kum titna zauc zauc khou. Highly documented swmei quotation, statements, ramhmei tei speech kaguay peyna nai e tiki kaganv makmei thei layna hei chumhmei ta ai sa ngam lak khe tiki ai akhatna pa patlou nimei gaymei kinglou. The Catholic Church claims that the change, that is Saturday Sabbath to Sunday, was her act, and the act is a mark of her ecclesiastical authority in religious things. H. F. Thomas, Chancellor of Cardinal Gibbons ruina kumna hylou e. Sabbath khou ruina Sunday, Saturday khou ruina Sunday tii kalaimei hei Catholic Church tuang ngamv the, mi hei ruina katuang mark the, madanv the twna sa e. Kum ti thu khra dawmei tuang the mark of the beast twna samei hei tawmei khou Gibbons ruina, I mean, Thomas ruina sa bammei tuang quotation hei pamei ganv khou Sunday observance ti hei madanv the, katuang mark the, su tuang mark the twmei hei aniu khra tau kathay kei kamei gei tu kumna laa suklou khang naimei tuang khat khang kumna aniu phaeng tau the. Mi twn hei aniu Catholicmei guay hei mark of the beast nai the twna sa tuang ram mak ge. Kummei tiki the systems that they follow, system akhat nai e, Catholic Church build up sw kamei tuang system akhat nai e. Running suimei azuh Catholic tuang phuamling khou nai e, tingkauh guangcdic guang nimei azuh nai e, aniu guang ni tuang ram mak ge twna sa ngam mak ge tiki system akhat khou suai bammei tuang nai twmei zaeng khou rui mi tuang system tei ai ruina sei point sw bammei hei. Kum thena Sunday observance hei mi hei katuang mark the twna kumna saloumei tei aniu pa tuang the. Revelation 13:13 khou kapy akhat kabu kasi hakna pun kei kamei tang ringcthau dat kamei tei John ruina how khwan e. Mi pun kei kamei kapy tei pun suakna thei zut kamei tei thau dat kamei tei how e. Mi tei Ravguangc tuang lat tei guang thungc nuh di khang ruina Pope Pius the Sixth ti hei French Revolution ganv khou 1798 khou captive swna phungc tana kan Catholicmei tuang rule ramhmei tei Rome ruina rule sw bammei tei mata khat tithaeklou bam khwan, tithaeklou bam khwan e tiki Bible a suai nuh makmei zaeng khou ruina 1929 khou Italy tuang Mussolini akhatni Guaspari kanei ruina Vatican City ti independent state dat the de twna Rome ti sinlou bam da khwan e. Thow baanc khou Pope baanc khou sinlou bam da mei khwan e. Kumna Pope ta ti hei head of the church and head of the state, kandih tuang kapy akhatni phuamling tuang kapy sw dat ngam, sw dat diu khang mi tuang power, authority hei ni tiilou bam da khwan e. Mi hei khra dou sa kamei kapi akhat thei kei kamei how e tiki ringcthau dat kan e twmei tei guang thungh tuang the twmei e. Aniu kumna laa sam, laa lam hak nuhmei tuang guang the twna ai kumna ninglou e. Samei thu 1798 khou Catholic tuang rulership hei luailou bam khwan sini, Rome tuang saswan hei luailou bam khwan sini, 1929 khou mi tuang Rome tuang saswan ti hei tii hanlou dana, mi tuang kangamv ti hei tiilou dat kanmei tei aniu rui how pi zaeng khou ruina, mi hei khra dou sa bammei tuang khouringh thei kei na ringcthau dat kamei ta the twna sa khou, di hak sa hakmei plak the twmei ai kumna laalou the. Mi ganv khou tei thauna, 1929 ganv khou tei thauna asei phauhmei lungc khou Pope ti hei kandih maansei guay ruina how karuhlouna, thay how towlou gay liangmei maansei swna lungc bam the Pope. The most influential man on the earth twna ni kumna sana bam the. Maansei ruina thay how gay liang, thay how towlou gay liangmei maansei swna Pope hei kazanc tatmei maansei akhat swna sei lungcna bam e. Aniu rui thay e, Vatican City twna sa bammei hei just 121 acres land de. Katinamei kandih de, the smallest independent state in the world kandih khou, ningtha swmei kandih pang khou thiam liangmei tuang kandih de. Kummei tiki kandihmei kaguayna ruina, maansei kaguayna ruina, mi tuang thiam kamei tuang kandih, 121 acres land tuang kandih tei thay howlouna bam e. Ambassadors dulouna bam e, chakhwang swlouna bam e, kandih tuang meic saengmei daihmei guay, ningting takmei guay, ngamv sinmei guay ruina Pope ta ti hei kungna chakhwang swna karuhlouna taanna bammei aniu how. Mi pang khou tei America hei ni khat the. Kumna America khatni Vatican City kanei khat khou nai bammei tuang kianriam hei charynna ntip e, akhatni nthuk e twmei aniu kumna how e. Ntaw kandih khou daic liangmei tuang issue swna nai bammei global warming ramh tei climate change tuang lat bam khou rui kadaw chamei lana Pope ruina America ta sinsw lana neih khat thu International Sunday Law hei America tuang bam khou pass sw pat puni the twmei hei maansei guayna ruina chakna sana khuatna bam tuang the sei. Mi tuang Sunday Law hei rui enforcement guang ta the twna sa e the. Khouringh tuang madan, the mark of the beast hei meic kathuicna khou tinai khang kanei swmei tuang khouringh taw aniu thu direct sa rui khou America ruina tanna taanv sw guang puni twmei hei Revelation chapter 13 verses 11 through 18 khou ta aniu kum pa tow the. Ravguangc rui meic kandih khou guang makpui hu khou America rui Vatican City rui baanc sui lana, taanc cham lana, Ravguangc ta akhatni Ravguangc mei nunc guay ta sa kasimei, rai riumei, persecution hei gayna tiguang pan the, taanc pat pan the. Sunday Law pass sw khang America ruina daic kamei tuang kadam akhatni daic kamei tuang karit lana America tuang through khou ruina Sunday Law hei pass sw pat puni twmei suai ta lak nimei lat bam ni the ta ai kumna sa ni e. US tuang Senate khou, UN Congress khou, global warming ramhmei tei, climate change tuang lam khou Pope Francis ruina lat peyna sa kamei ta aniu thay e. Katuang encyclical Laudato Si twmei tuang official magazine khou ta ti, articles azuh hylou, che azuh hylou, letters azuh hylou, speech azuh hylouna global warming khatni climate change tuang lam khou kamei rui kandih khou chaina bam e. Sei ningting takmei guay ruina kandih tuang rih kapi swmei guay ruina pana sei nchumh the twna sei hei makhumlouna bam the. Global warming tuang issue, climate change tuang issue guangmei hei tabui zaeng khou rui cho tiki Pope ruina kumna sa khwan e, mi hei aniu Ravguangc ta kalun thay makmei zaeng khou rui the, khatni kabaanc siam ta chakhwang sw makmei zaeng khou rui the. Heikum thena sei thu kandihmei guay neih khat thu Ravguangc ta kariuna kalum chammei tuang kadam hei aniu lai tei Ravguangc ruina suai mana suaihiam tiilou dat puni de. Heikumna hapta khat lungc khou neih khat the kai lana kan meeting mik nai twna sa mak ge tiki neih khat the kai lana kana thau bammei tuang gari mei khou patna thau bammei tuang gari kandih khou thau bammei gari guay hei zaeng thak dut dut kai khang, factories, industries kaguay hei close sw dut dut guang khang, kummei tei mei khou ruina tiphuam bammei air pollution ta control sw kani de, kummei tei global warming, climate change hei dai dat kani de, Ravguangc ma khou aniu gut khang kage nai e twna Pope Francis ruina address sw e kandihmei guay. Nguay kai hakmei chumh hakmei tuang lat bam ding e. Kummei tiki behind the screen, or behind the scene, mi tuang karim khou tei the, ramh khat thu nai e, mi khou tu tabui cho tiki Sunday law pass tisw nuh khang, Sunday law hei maansei kathuicna khou tinai nuh khang taanv bam tuang e twmei hei kandihmei guay rui na howlou makna, nguaymei khou di the gaymei chum the twna sei makhumlouna bam the. Mi kumhmei tuang kadaw chamei hei laa lana America rui na suai makna Pope lev kariuna International Sunday Law hei suai makna enforce sw guang puni the twmei hei aniu thaylou khou. Vatican City lat piuna, khatni Pope tuang lat piuna America rui na nkhamhmei ganv khou taanv dai taanv thauna, Ravguangcmei nunc guay ta rairiumei persecution tii guangmei, khatni mark of the beast hei, khouringh tuang madan hei meic kathuicna khou tinai khang mi ti makmei guay zuanc nuh mak, ru nuh mak twna, ryanra zaengsimei tuang panty khou tigut kana namphu khou mi tuang mark hei tinai khang twmei hei America tuang thu khou rui na ranvna taanv guang puni e. Nkhamhmei ganv khou America rui na mi tuang Sunday law tuang lam khou karit phungmei tuang kandih swna Ravguangc tuang against khou kha tau sa kakumna dragon kumna sa guang puni twna sa kamei ta taanv guang pat the twmei aniu how the. Kumhmei nthuk kamei kung kamei tuang khwang ganv khou aniu ramh thay makna ha la lana bam khang ram mak ge tiki chariak thayna bam nimei ganv di the aniu guay. Sa bammei Sunday law hei khou guang kan the twna sa e tei Ravguangc guang nimei ganv hei charynna tingna the twmei thay the. Mi hei Sunday law hei pass sw pat kani the, pass sw pat ka the twna sa e tei Ravguangc tuang nkhamhmei ravpian sanei, the last seventh plague ti hei Ravguangc rui na diu guang puni the twmei aniu thay. Mi tuang ravpian sanei hei guang kan e sa tei thu probation close sw puni the, tingkauh tat nimei, mei kuam tat nimei kamei kada tang kan the, Ravguangc kai kapmuan khou tei kam pan mi kandih khou kai kani the twmei hei thay the. Revelation 13 hei mi kumhmei tuang khwang ganv khou aniu Revelation 13 hei pa chuina, kathai chuina, kalummei le kazauhna aniu pana kana kathai lana thana khouringh ta kalummei khou kailou mak khang, akhatni khouringh tuang madan ta aniu khou nai mak khang aniu chariak thayna Ravguangc khou pumtan ningting heina mi tuang chapter hei kathaina ai tat bammei chaeng hei chum dai. Mi hei khou mark of the beast khou khou kailou puni cho twmei hei kadanna aniu nchumhmei ta phuna tagut nimei ganv the twmei hei ai kumna dui kamei ganv khou ai salou ni e. Hei chumhmei ta ai details swna sa ngam mak khe, aniu king khou king simei bam nuh the, samei tu details tei ai hei chumhmei tei salou tu makmei zaeng rui kummei tiki America rui na Sunday law pass sw khou hei di kam karit laalouna Vatican City ta support swna America tuang thu rui na Ravguangc tuang against khou taanv sw guang nimei guay hei taanv guang puni twmei hei ai kumna meic gaymei khou sa towlou ni tuang e. Kinglou swloumei guayna khou Ravguangc rui suaihiam ningting tiilouna chumhmei ta kalun thay pana khatni mi khou tei rui ding titna chamkhamna bam ngammei maansei kaguay sw kandiu o twmei hei ai kumna Khrista zanc khou salou ni e. Kingloumei kaguay khou Ravguangc tuang sabi sabauhmei tuang suaihiam tei tiiloumei sw kandiu.